Les voy a mostrar cómo lo preparé. Es fácil, no es muy fácil, porque es muy importante la cantidad que pones. Hemos jugado con mucho, poco, ¡Oli! Otro, Bombay, hierbabuena, limón y naranja. Aquí lo tenemos. Guay, muy guay. Pum, pum. Nosotros lima, nosotros naranja. 1, 2, 3. Bombay, limón. Y casi dos. Licor de hierba. Que será también 1,5. ¿Todo bien? Chavales. Además los zumos. A volver con hielo y a volver a destilar. Mientras destilas. Con esta cuchara pongamos aquí un poco. Ya lo tenemos, chicos. Salió bien, igual. Dulce, potente, explosivo, relajante. Esas son 4 palabras que lo describen.